siin ongi praegu need tuulekiirust, ega siin on praegu need eelmises loengus küsiti, et mis vahe on siis nendel puhangulistel tuultel ja keskmistel tuultel. Vaat seal on suur vahe tegelikult. Tuul võib paar sekundit puhuda väga tugevasti. Aga edasi ta on jälle selline vaikne, siis tuleb jälle puhang. Aga see on hoopis teissugune näid kui selline tuul, mis on puhub selliste püsivalt ja pikka aega. Ja nii et see 10 minuti keskmine tuul on see tuul, mis pannakse igale poole nendesse tuuletabelitesse igasugust, kui te loete orkaanid või tormid seal pallides, seal 9 palli, see on siis, kui on 21 meetrit, puhub tuul 10 minuti keskmisena. Ja orkaan on siis, kui ta puhub 10 minuti jooksul keskmiselt 33 meetrit sekundis, eks ole. Nii et aga puhangutid ta võib olla palju tugevam, nii et Eestis on kõige tugevam puhanguline tuul olnud 48 meetrit sekundis. See on selline, nii nagu kuskil lõunava orkaanis, ainult et ta puhus Ruhnu saarel teisel novembri 1969 mõne sekundi jooksul oli nii tugev tuule puhang oli seal. Aga pärast ta jälle langes seal 34, keskmine tuul oli 34 meetrit sekundis oli umbes selle ümber. Eesti kõige tugevam keskmine tuul on olnud 34 meetrit sekundis, nii et mitmel aastal, nii et 34 meetrit sekundis, see on siis peaaegu ikkagi orkaani tugevusega puhuv tuul. Ainult, et meie meteoroloogid ei taha kuidagi Eesti tormide puhul rääkida orkaanidest. Orkaanid on rohkem ikkagi seal kuskil lõunamaadel ja meil on lihtsalt väga tugevad tormid, eks ole, sellepärast, et meie paljud ilmanäitajad jäävad selles suhtes maha. No nii, ja siin on praegu siis see keskmine tuul ja siis see temperatuuri näitaja. Nii et näete, et miinus 7 kohal, ütleme, miinus 8 kraadi saame siis, kui 14 meetrit puhub tuul ja 0 kraadi. Peaaegu sama palju on siis, kui on miinus 5 kraadi ja 2 meetrit sekundis puhub tuul. Nii et siin on, kui oleks tõesti, oleks 8 meetrit sekundis puhub tuul ja miinus 20, siis oleks nagu 32,4 kraadi. Nii et kujutage ette, meil on peetud suusavõistlusi, kus on suunatelt välja lastud miinus 17 kraadi, sellepärast, et öeldakse, et see ei ole isegi miinus 20 kraadi ja inimesed tahad välja, aga siis hakkab tuul puhuma, ütleme, seal kuskil 6 või 8 meetrit sekundis ja nende näol on tõesti palju külm kui 25 kraadi on temperatuuri, nii et veel hullem on need suusatajatel. Kujutage ette, need suusatajad hüppavad tornist, kui on seal 15 kraadi või 17 kraadi on õhutemperatuur. Miks on nende maskid ees, mitte selleks, et kedagi ilmutada, vaid sellepärast, et nendel 90 meetrit sekundisse tuulega on tõepoolest kuskil 40 kraadi või üle selle võib näoval olla see tuul. Näiteks kõige maailma, kõige hullem tuulekülma näit oli Kanadas 1975. aastal, siis oli väljas oli miinus 51 kraadi oli temperatuur ja tuul puhus väga kõva tuul 16 meetrit sekundis ja siis näol oli külma nii nagu kuskil tõesti Antarktikas miinus 78 kraadi, nii et kui te panite tähele, siis kui oli nüüd Ameerikas see viimane külma laine oli, siis millegi pärast meile ei antud nendes meie päeva uudistes ei öeldud sugugi palju seal temperatuuri oli, vaid öeldi, et tuule külm oli nendel miinus 50 kraadiks. Nii et kangesti oleks tahtnud teada, palju seal see tegelik külm oli. See tuule külm võib olla igal näol erinev ja oleneb sellest valemist. Valem on tegelikult Ameerikas sama, mis on see Kanada valem siin. Aga
Jah. Tuule külmast muide, tuli praegu meelde, see sõltub ainult see termin on kasutatav ainult inimolendite või elusorganismide puhul. Nii et kui on 30 graadi väljas külma, siis auto, teie auto ei lange temperatuur alla 30 graadi. Teie nägu võib tunda, et nagu oleks miinus 40, eks ole, aga noh, tunneb ainult niisugust temperatuuri. Aga autotemperatuur ei lange sellest välistemperatuurist alla, nii et see tuule külm, see kutsutakse ka tuntavaks külmaks, sellepärast, et ta on selline näide. Ja siin on paar asja, mis ma veel leidsin, võtsin meie instituudi koduleheküljelt. Seal on siis näiteks 2006. aastal Tallinnas oli kaunis nõrk tuul, oli 3 meetrit sekundis. Temperatuur väljas oli 27, aga tuule külm oli nii nagu oleks miinus 35 graadi olnud. Ja siis suhteliselt hilja 2011. aastal Jõgeval oli väga külm, kui te mäletate. See oli, õhus oli miinus 31,8 graadi, aga tuul oli väga nõrk, oli ainult 0,8 meetrit sekundis oli keskmine tuul, nii et 10 minuti keskmine tuul oli väga nõrk, aga meie tundsime siin, teie tundsite, siin nagu oleks näol miinus 35 graadi, nii et see näitab seda, kuivõrd oluline tegelikult on see tuule arvestamine. Ainult väga raske on lapsevanematel teada saada, kas laps peab kooli minema sellise tuule külmaga või mitte, sellepärast, et tema ei tea oma metsakülakeses või külakeses, milline on see temperatuur, õige temperatuur seal 2-meetrises onnist. Tema ei tea palju seal tuule kiirus seal kõrgemal on, eks ole, kus tema nii andmed võtab ja ta peab siis oma tunde järgi saatma selle lapse teele seal. Nii et see on väga, väga raske asi, on see tuule külma arvestamine seal. Sest ma 10 meetri kõrgusele küsim, kas on külm. Jah. Nii, nüüd rääkisime natuke nendest kliimarekordidest. Vaat kliimarekordid, neid on nii nagu kergeimstikus või spordis väga sageli revideeritakse, sellepärast, et leitakse, et see on kas topingut tarvitanud ja küll, aga siin Eestis leitakse, et mõnes teises kohas pärast hästi hoolikat kontrollimist on mõni näit on natuke parem kui teine või on korralikul. Näiteks kaua aega oli Sürgaveres on Viljandist natukene põhja poole, oli 1060 mm sadas vihma. See on siis palju see on siis millimeetrit, see on üle meetri sadas. Kui ei oleks vihm kuhugi ära valguks, maa siis ei läheks, siis oleks sellel aastal vihma tulnud meeter maad, eks ole. Nii et see sademete hulk näitab, kui palju tuleb maa pinnale, kui ta ei imbu maa, siis see ei vool laiali ega ei aur õhku, nii et see on lihtsalt selline sademete näit. Ööpäevased sademed on Eestis tulnud kõige rohkem Metskülas, Saaremaal. See on siis 148 mm vihma tuli 1972. aastal. Ja see on tõeline paduvihm, sellepärast, et paduvihmaks loetakse siis, kui tuleb 50 mm vihma tuleb nii ütleme ligikaudu. Nii et kui ajakirjanikud kirjutavad, et sadas paduvihma, mis katkestas kontserdi, siis tegelikult ei olnud see mingisugune paduvihm, see oli lihtsalt tugev vihmahoog, mis tegi rahva märjaks, aga sademeid seal eriti palju ei tulnud, eks ole. Aga see näiteks Metsküla või siis Ulila või igal aastal tuleb, mõnel pool tuleb sellist paduvihmaga, aga see tuleb väga, väga harva sellist ütleme, meteoroloogia mõistes paduvihma. Mõnikord see paduvihm võib olla kaunis äge, näiteks
Näiteks Toobal on tulnud 3,6 millimeetrit vihma 3 minutiga, see tähendab seda, et vaat siis valas nagu ämbris, nii et see võib olla ka nagu selline paduvihm, eks ole, aga ta ei olnud kaua aega, lihtsalt tuli väga, väga hoogsalt. No siin on kuumarekord. Siin on praegu see Eesti kuumarekord on 35,6 kraadi, mis on püstitatud 11. augustil 1992 Võrus. Aga mitte väga kaugele Kimistes mõõdeti 38 kraadi. Miks seda ei pandud rekordiks, kuigi ta on tunduvalt kõrgem? Asi on selles, et ta Kimiste on samuti väike niisugune sademete mõõdupost õigemini. Ja sellepärast teda ei saa, kuna ta on ka samuti lohus, siis ta, seal võis olla see temperatuur natuke kõrge, nagu talvel on väga sageli on see ka madala. Ja sellepärast seda ametlikult rekordiks ei kinnitud, aga see Võru näitaja, et seda inimesed olid seal juures, kogu aeg kontrollisid, kas teie poolest oli ja oli küll, eks ole, ta mõõdeti kraadiklaasiga seal onnis ja teises onnis veel registreeris selle automaat näitaja ka samuti registreeriti, nii et sellepärast see pärast hoolikud kontrollimist on jäänud meil see kuuma rekord selliseks nagu ta on. Lumerekord. Kaua aega oli Eesti lumerekordiks oli pagaris mõõdetud, see on Ida-Virumaal mõõdetud 97 sentimeetrit. See on niisugune paks lumi, eks ole. Ja see oli 10 päeva keskmine, nii et mõnel päeval oli ta madalam, mõnel päeval kõrgem. Aga ta kontrolliti, siin praegu on natuke rohkem see juttu, sellepärast, et ma seda ettekannet oma kolleegide juures neljandus, sellepärast on siin rohkem neid andmeid. Aga huvitav kombel 197 sentimeetrit ei ole nendes kokkuvõtetes märgitud ja aasta raamatutest. Nii et, aga huvitav kombel nõukogude ajal võeti 97 sentimeetrit ja jäeti siis ametlikult rekordiks kuni möödunud aastani. Huvitav kombel, ma vaatasin, Eestis on anti välja meteoroloogia aasta raamatuid, sellised paksa raamatuid. Ja seal ma leidsin, et Vormise saarel oli 165 sentimeetrit oli lund, kus on juba nii kõrge lumekateks. Aga seda üle üheski rekordite hulgas märgitud. Miks? Sellepärast, et ta mõõdeti ainult ühe latiga. Et praegu on niimoodi, et on meteoroloogia jaamas on 3 latti pandud. Näiteks ühes on 41, teises on 42, kolmas on 39. Siis võetakse 3 latti keskmine ja igal hommikul siis võite internetist vaadata, et selles meteoroloogia jaamas oli hommikul kella 9 ajal. Oli siis nii palju lumepaksus, eks ole. Aga seal oli ainult üks latt ja ilmselt oli igatahes seda tunnistatud selliseks ametlikuks näitajaks.